Felly, wedi cael trobach ar sacwyn o'r march a'r cedio ac allan o'r gaseg Sioe Gil. Ac wrth yn ochr I fan hyn, a'i llygad barcud ar y cystadlu hefyd, yn ei helfen, Beth Simons, croeso ato ni Beth. Diolch. Di cael bore prysur dina yn y cystadlu? Do, fi wedi'n barod, do, a di joio. Siwr brofiad yw I, fel rhywun sydd wedi cael y cyfle? O, mae fe'n arbennig, Mae'n fraint cael bod yn y prif gylch. Achos, wel, sy'n pawb yn cael y cyfle, nhw. Felly, mae'n fraint cael bod yna. Mae rhaid wneud siŵr beth bynnag sy'n digwydd, bod chi'n joio, a bod chi'n gweud diolch ar y diwedd, a wedyn, naill ai symud mlaen at yr un nesaf os nag wedi mynd yn iawn, neu dathlu fe'n iawn fyd, achos dim bob tro chi'n gallu wneud cystel ych chi moyn. Ond fel wyt ti'n gweud, mae'r cael y profiad I fod yma mewn sioe sy'n gyment o barch at iddi. Mae hwnna yn gyrheiddiad yn ei hunan. Odi, mae fe. Mae fe'n special. Mae'n arbennig yn enwedig fi'n credu I bobl sy'n cadw copiau am erlog Cymreig. Hwn yw'r uchafbwynt i'r raddau I bobl sy'n ei cadw nhw. Felly mae fe yn fraint cael bob yma. A wedyn I gael preis yn enwedig I ennill. Hwna'n wel, chi'n methu ond bod wrth dy fodd wedyn. Wrth I ni edrych ar fan hyn nawr, y Ceffyla Hela o marchogaeth. Ia. Mae yna ganlyniad I gael. Oes, mae Zara Owen ar y brig, gyda, beth mae... Well Park Don Giovanni. Na ni. A mae Zara yn Gymraes fyd, felly fi'n cael fydd hi'n hapus. Yn yr ail safle, Cwmano Cassini. O'r march Malito dy Ref a'r gaseg Castle Morris Daisy. Jimmy Hooker yn reid o hwnna. Fydd e'n hapus fyd fi'n cael. Ac yn drydydd Greenwich Park yn eiddo I Kevin Stanworth. Allan o'r march Benetton Dream a'r gaseg Lorina. A gyda'r gystadleuaeth yma, mae rhaid bod, pan maen nhw yn marchogaeth, bod hi'n llyfn, achos ti'n meddwl am Ceffyla Hela yw marchogaeth, maen nhw angen mynd o 8 y bore tan 8 y nos mewn gwirionedd, ydyn nhw? Yn llyfn a yn esmwyth, fel bod chi'n llu sternu nhw trwy dydd, ond wedyn digon o seis a digon o asgwrn, fel bod nhw'n gallu ymdopi I sefyll lan at y gwaith wedyn. A fi'n credu mae'n Zara, mae fe'n edrych yn gyfforddus, mae fe'n edrych fel se fe'n un am wrando, chi'n fel y glisten symud at yr ochr fel se fe'n gwrando arni hi, edrych nôl arni. Mae hi'n edrych yn eitha hapus lan fyna. A ti'n cael y timlad yna wrth edrych? O dwi, fi'n credu mae'n edrych yn geffyl ffein fi'n credu. Na'r teip o geffyl, bydden i'n licio diwrnod I mas yn hela arno fe, fi'n credu, achos mae'n edrych yn geffyl ffein, bydden eitha esmwyth I reid o, bydden mae'n rhy siarp, bydden sy'n angen I fi dynnu gormod. Ac yn gwrando. Ie, na'r peth. Ie. Neu'n siŵr bod y breaks yn gweithio, na'r peth mwyaf. A mae'n siŵr bod ti moyn peiriant o'r safon ucha o dan o ti'n y gyda ti. Ie. Fel Rose o Ice, felly. Mae Zara yn neud jobyn lyflu fi'n credu o droi yr Ceffyla Hela mas. Fi wastad meddwl, wrth feddwl am ti y dosbarthiadau Ceffyla Hela yma yn Roy Welsh, fi'n credu bydden ni wastad yn edrych mas am Zara. Achos fi'n gwybod bod hi'n licio ennill yma, mae wastad yn dod ar rhywbeth sy'n mynd I obeithio wneud y job. A mae'n neis gweld rhywun yn byw yn Gymru, yn ennill yn Gymru. Uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flaen yr eisteddle. A llon gyfarchiadau gwresog I Well Park Don Giovanni yn eiddo I Zara Owen ar ennill y cystadleuaeth arbennig yma. Class 153, the Ceffyla Group Companies Middleweight Show to Mayor O'Gelding. In first place we have 1631,
Felly uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i rhedeg o flaen yr eisteddle. Llongyfarchiadau gwresog i Welpag Don Giovanni yn eiddo i Zara Owen ar ddod i'r brig. Greenwich Park. Fourth place, Kevin Ramsey, Lexus. And in fifth place is Dawn Huggsman with Sackwing. And we now move on to the next class, which is class 154 in the heavyweight show. A tipyn mwy yn ymgynnull o gwmpas y prif gylch. Os ma fe. Ceri ma'n drenu peth cyntaf yn bore weithiau, bod nhw ddim i gyd ma'n barod. Zara Owen ar ben I digon yn mynd ar wobr gynta. Well, Zara, llongyfarchiadau eto I ti. Yet another red rosette at this year's Royal Welsh. And I think your pony is very happy with himself. How are you feeling? Oh, it's lovely because they're all novices, so I'm just pleased they've come here and gone how they have done, so anything after that's a bonus. And how are you going to cope with the championship now? You've got a few in there. Decisions. Because you can't ride more than one in the championship, so are you going to be grabbing in some friends? Yeah, definitely. Yeah, no, we'll have a chat now and see. Well, as you say, all of these ponies are young, but are you happy with how they've all coped? Delighted, yeah. No, to handle all this atmosphere here is great, so I'm really chuffed with them all. Well, many, many congratulations. Pob lwc yn y pencampwriaeth. Many good luck now in the championship. Thank you very much.